Zofi Channel pan hong muak ing ei. Tu zingsang pakip tawh khatvei thu kikum khawm kik thei ding hi manin ah lungdam mahmah hang. In ah kidong pah saisai ni in ah, tu laitak thuthang tuamtuam sung panin ah a diakdiak in ah, Zomite, Zosuan Zotate sung panin ah a kilang, Doctor Sasa tawh kisai tu laitak online ah thu tuamtuam hong om in ah, Doctor Sasa pen NUG panin a khawl ta hi cih khawng ahi zong ka zak pawlkhat om in ah, hi hang a bul a bal tel tak keng in ah, pakipte pawl amau nai ngai thu le la a na nungzuih le a kan mahmah uh suak ahih ciangin ah, ahi mah hiam cih tua dong in ah, ahih leh zong bang dan geelna om a, bang ci dan, bang thu piang thei ding hiam cih khawng le NUG tungah bangteng, nausettuai impact Mangpau le bang thu le la hong om suak thei ding hiam, bang NUG tungah bang piang thei ding hiam mata cih khat thei nuam hang in ah. In, pakip nang hun hong pia ing ei. Doctor Sasa pen a tawm mah hiam, a khawl mah hiam, bang ci dan hiam cih tua nang zakna ciang le nang theihna ciang gen dih o. Aw, tu zing a bel, BBC sungah interview ngai kha mah hi veng. In ah media sung pan ka theih teng bek hi e. Tuate a BBC pan mah na, BBC pualam ah a bei interview kik leuleu na. Tua lai a bel a cing zawk deuh khat a gen hi ve. In ah a pusuak lam maw, NUG pan bel pusuak khin. In ah amah bel radical concept ci mai ni maw. NUG pen bel bangmah concept thak nei lo, new idea le nei lo maw. In ah a pualam pan i genpih hang lah, ko lah kum 5 sinsen genpih in ah bangmah hong sang thei lo hi mawk hi ciang. Tun bel sang thei ding bang khat a amau reform bawl kei ding ciang a tawm za kai ta hiam maw. In ah Doctor Sasa in bel a genna, resource nei lo a, i tua lai pen kizo lo ding in ah resource a nei, legal taktak a resource ko ci lo dan a zong ding ci pen mah idea nei hi ve maw. In ah legal organization thum bang ka bawl khin ci khat. Tua mapungte in ah American kumpite kiang taktak ma legally a maw, limtak a register bawl ding in ah. Tua le a bulpi pen bel, a cikhanpi pen bel, radical hoih sa bilbel ing a yong le tui a koi yong hi ding hiam thei nai kheng mate. In ah, hoih sa bilbel ing ci ciang a maw Columbia University pan a bel i local government teng bel a pi nuam ai ve maw. A taktak in bel USA in bel hi tua state government te bel tua zahpi a lunglut lo le, hi dang a ka theih bang hi le maw. State government khawng, tuate ti NUG ti khawng, lunglut lo, local pan a lut thuh a chepiuh maw. Local government te lunglut zaw hi ve maw. In ah Trump bang ka kei le NDAA cihte pen USAID pan a, local government te support nuam hi ve. In ah local government teng hat peuh le bel, nasepna hong haih baih hi ve. In ah a cihna a tom kimin gen dih hi leng maw, ken ong la a cing tak a bangmah amah tawh kihona let nei kei nge, nidang a maw, nidang zong amah tawh direct taktak a kiho ngei nai kei in ah. Amah in hong gen leh bel hoih zaw in teh direct in maw. In ah interview pan a ka thei ciangciang lo ci leng, a cihna bang hang a ei Kawl sum zang se ding hiam, Wate Edmund maw, in ah, Sen sum zang pah ngiat in ah, tuate electricity hong Sen pan a la pah ngiat, tuate internet line khawng Sen pan ma la pah ngiat in ah, tua pen a gam a lei zong bam mahmah pah maw, khangto mahmah pah. In ah service delivery khawng zong hoih mahmah pah. In ah ei pen India tawh kigam ding hi teh, ei tawh Arakan tawh i Sagaing Taing teng in bang hang India pan a electricity zang lo ding. Tuate rupee zong bang hang zang lo ding, i zat kul hi maw. Tuate internet le amau mah zang pah hiat ding ci bang a amah idea nei hi ve maw. Tua pan a electricity om peuh leh tuate sum lut ding zong tua tui luan a luang thei ding maw. I gam sung khawng a koi sung tua KPay ci khawng bang khawng tawh i kipiak suk kipiak to sa sang in a, rupees tawh hi peuh leh kuamah awlmawh kul nawn lo maw ci pawl. Tuate India lesat lam, Thailand lesat lam bang Karenni, Karen cihte pawl zong baht zang ngiat leh bang phamawh hiam maw? Electricity zong tua pan a pai ngiat leh bang phamawh hiam maw? Tuate internet line zong tua pan mah. Tua hi leh internet line tawh electricity tawh sum le pai lam hong peuh leh maw, tua infrastructure teng neih hi ta peuhpeuh le hang, hih tawlai kalah, tawlai lupyauh nemi sungah development tampi kibawl thei ding. Education ahi zong maw, tuate health ahi zong maw, tampi tak tua authority administration ahi zong kipan thei pah ngiat ding in a, tua service delivery pen hong om pah ding ci a ve. Ina, a detail bel ken tel cian keng e maw. Organization pen koi ci tang dan tak tak hiam bel thei lo maw. Ina, kei ka muhna pang a bel idea pen bel radical idea hi maw. Hoi, hoi sa le ling e maw, idea ia. Practically a bang ci diam, bang ci leh radical ka cih ciang mah global lo tawh ei biang thei lo. Ei khong lel tak i politic pen i global power te in hong kinpih kei leh bangmah mualsuak zo ding hi ve. Tua hi den mai maw. Mualsuak zo ngei lo ding. Oh. Ina, a kilang semsem hi ta maw tu hun ciang. Daw Aung San Suu Kyi bang ama zong pawn hi le hi ven maw. Ina ama lut nuam lo pipi a di, i West te na, a dia dia US te na lut in, hi sungah election ah lut in la, parliament sungah lut in ci a forced marriage hi ven maw, ut lo pipi a a lutsak hi ven. Ina, Daw Aung San Suu Kyi bang a high profile makai khat zong hi, i super power i, na khat global power i thu pen paltan thei lo mawk hi ciang ei khong lel tak maw bang, tua bang a kiphatsak kul lo pi maw, ei a neu cilik, Chin cei bang neu cilik tua sungah, a neu cilik sungah a gol zaw ding, a lian zaw ding, a mang zaw ding kitutu ci zong vel haivai lua sang ei ve maw. Ina, tua sang a India tawh kipawl ngiat ding, tuate service teng la ngiat ding, tuate India tawh US i zong tua na khat vai tawh bangci, trade, tua tariff tawh maw, trade warfare sungah tawh awk hi bek ina, politically pen maw, democracy tektek hi na, tuate Quad tawh maw, Quad ci ciang India tawh Japan tawh Australia tawh US tawh amau security khat nei ai ve. Tuate gal lamsang maw, kipawlna khat nei ina, tuate training khawng a bawl thei ai ve maw. Tua hi na India zong bel tua sungah lut thei ding. American te i tua global politics sungah maw, ei zong tua sungah lut thei ding hi na, hoih lel ding um ka hi ve maw. Hih channel pen ka business pana ka sponsor hi, ci se vial ni na. Infinite Dreamland LLC ci na, business khat leitang tawh kisai, America kana pat khat om ina, tua tungtawn ina hih channel kipan hi hang ina, lungdam peuhmah ei. Tua lam tuihual, tua lam ina zang kik bilbel zaw in maw. Ina. Tua munah kong dot sai nop pen tun a Wate hi ina, Wa a Kokangte khawng hi in India hi lo, Sen kumpi, a Sen gamtha ci mai ni, a Sente sum ahi zong, Sente mei ahi zong, internet ahi zong, phone service khawng ahi zong, Sente nak ngaku mahmah uh ci leng, nak zat mahmah uh ci leng. In a beisa bangah a tawlai phuaite mah hi in, i Nyinaung Tongphaw, Three Brothers te khawng mah in zong gam tampi tak lak khin uh in, a Sen kumpi mah in tua teng mah zang kik in, pressure piak kik ciang a Lashio a bang a tua give up kik uh maw taw. Ci dan khat zong om kik kawikawi in a, tun tua dan in a idea bel hoih tuak mahmah in, a gentehna in a ei Chin State ahi zong, Sagaing ahi zong, a Kachin khawng ahi zong, Arakan khawng ahi zong in a, India lam pang bel in a, India lam a kui in a hi lehang, India ten tua teng mah zang in a, gentehna mei hong pia kei hen la, internet hong pia kei hen la, ci dan ahi zong, pu dang khat mah a nei kik veve, tua ten a hong control kik zel lo ding hiam cih khat om ven cin, bang ci dan ahi tam? Tua bel lauhuai ahi ve maw. I gam i lei bel, Bang tat ding hiam kimu khol thei lo maw. Ina hih banga i leitung bup bel a kinuai ding hi ta hi ven. Leitung bup bel a kinuai ding hi ta cianga Japan zong tun langlang ina maw Sente tawh conflict pen bang koi hong pai ding hiam thei nai lo tuate. Gal pan a kitawngtawng hi ta maw. Tuate hi Putin zong maw, EU zong, NATO zong, bangteng tat ding hiam. A gal lam mah a lunglut vive hi mawk hi ve tu laitak maw. Tu laitak bel he. Leitung bel a kinuai ding a kitawitawi hi ta mawk hi cianga. Hi mah, hi mah. Tua leitung a kinuai ciang bel a gam le leiteng bel kikhel den hi ven. Khel den hi na. Bangmah kitan nai tuan lo ding hi ve maw. Hi na. Amah tua lam a ta su ke hi ta hi cianga maw. Hi na. A tua kikhen nuam kei hang, ei Pyidaungsu om nuam hang i ci hang, om nuam lo e. Maw, kipsak nuam lo hi ve maw, hi hanga. Tha i nei lo pi maw. Tha kihat lo hi cianga. Tua na kue, a kiom ken kan, a kum 70, 80 a kiom ken kan ke hi na. Kawl kumpi, a galkap kumpite mah in zong lah amau cih lian mah a ci. Pinlung Sa Chio zong khat vei ciang a tel lo zong hi kei hi na, a tel nuam lo amau cih dan hi lo ai ciang a sang nuam lo hi lo mawk uh in maw. A thei lo lua hi lo in a thei lo zaw cih dan tel lo mah. Tel lo zaw cih dan pian khat hi na. Tua hi mawk ai ciang a nilan tuam khat tawh approach bawl bel a kul zong hi mai thei ta maw khuahun. 70, 80 experience a kibawl khin ta. Tawlnai a gal hi a ka chin hin ka yin hin a, a sian khawng hin koi khawng hin a nakpi takin na do khin ta uh in a. Kilamdang pukpuk khol lo ai ciang. Tung pai zia zong lah dena na gen dan in a geopolitics naingan deka tawh a pai hi mawk tawh tuihual tawh pai hi mawk ta ai ciang a. Tuihual tha zat ding bel zong kisapna ciang bel om ding. Tua leh EU te in zong bel India tawh nasa taka mau kut kilen uh ai ve maw. EU te 20 bang khat vei va hawh te zen hi ven. Modi kiang maw. Nasa bua mahmah hi ven maw. Ina amau bel, amau zong tua ma India tawh Middle East tawh EU tawh maw. IME ci khat nei maw. Amau sisin khat nei ai maw. Tua dan hi na. Tua sungah ei zong kigamgi India tawh kigamgi hi cianga. Tua alignment sungah ei zong lut thei lo ding hiam maw, global alignment khat suak hi ve. Tua hi leh US tawh ei teng bel alignment khat hong suak ding na. Tua teh Thailand zong bel pro US mahmah hi ciang maw. Tua leh ei Eastern le Western teng bel hi West i nisuah lam American le Europe te i camp sungah kilut ding hi ve. Tuate hi mah a la bel Russia le maw, Chinese maw, Sente. Tua bang kikhen in teh ka mun, ka lam ka mun dan hi le. Ciu maw, a beisa hun a zong bel Sen le Russia mah in nakpi taka a panpih uh hi in UN khawng, UNSC khawng, Lungching Council khawng a zong nakpi tak ma na panpih uh hi na. Ina tua pen speculation vive hi phot ina. Dr. Sasa in koi ciang ciang hong tun zo ding hiam, a nungah bang om hiam thei, kitheihpih lo ei ve maw. Ei theih lo tampi om ding hi ve maw. Ei pen super power. A India bang a bel ding bang hi leng ina, India lam tun India Modi pi zong a PM pau zong le mahmah ci mai ni. In a Sente zong la gal a mu pian la gal la ut taktak sam lo. A Sente kihtakna tawh America lam khawng zong pawl bawl zel. A hiang la Russia bang tawh zong la tangtung a kipan a amau a na kizomzom uh. Hi na, thauvui thautang lennet khawng bang khawng zong Sen lo Russia kiang pan ma leilei uh hi na. In a kaingawi kei, Modi pen a kaingawi thei kawikawi kei hi pian mai na. Siam kawikawi ci hiam nai ngai ci bel. Political a mun huai taktak mah ding hiam, bang ciang taktak mah ding hiam, hi kawikawi thei ci mai ni. Amau policy lian bang bel India sung bang a zong amau a Hindu mah a tam pen huai ciang a, a Hindu tha, me ngah nang a Hindu tha deih tak zang in a, tapi daw Christian a kua, Kawl tapau le nam le bu. deih taka vik mang in ah Christian te bang India kinak gawt mahmah maw, kinak bawlsiat mahmah cih khong hi kawikawi in ah. Naingan i cih bel a siau thui mahmah hi ci mai ni kei muhna. Hi lua, hi lua. Siau thui lua, complex lua hi ve. Tu laitak bang India i dinmun pen bel ma independent lia maw. Amah autonomous lia om nuam mai ve maw. Foreign policy bel kuama nuai a om lo. Sente tawh kipawl thei, kipawlna kisam le tua tariff tawh kisai bel kipawl hiat. Ahi hang a tua American te i pressure zong awlmawh tun lo. Russia te tawh bang hang namngim khawng lei nei hiam ci zong awlmawh tun lo. Ahi hang a tua Sente tawh tua tariff vai a kikupna a ciah lam a taka tua Japan ah pai pah hi ve. Tua pen bang hiam cih leh Quad ah om veve hi ciang maw. Hih pen bel tariff tawh kisai maw, pen bel Sente tawh kipawl kul lo, kipawl lo a piang thei lo. Ahi hangin ah tariff ahi lo in ah galvai bangvai kinuaina hong om leh Quad sungah om veve ing ci a lakna ahi ve maw. Tua dan in ah amah bel bangci di, multi-prong maw. Strategy pen bel namkim a yaw tua zat kul ahi ve. Tua leh superpower amah bel, amah le amah zong superpower a suak ding a kingaihsun hi ta. Superpower zong ngimngim hi ta maw. Tua sungah a lutlut hi ta maw. Technology zong sang mahmah ven maw. Hi space travel khong zong a amah technology bel bel sang peuhmah. Tua du i zong, population zong leitung a tam pen hi ven, a tam pen hi ciang a bel sum zong tampi neih ding cih pen bel bangmah kinial kul lo maw. Tuate amah bel 2048 bang ciang bel 100% a superpower khat suak ding a kimuangmawh ahi ve. Tua hang zong a tu laitak lian a amah kipanpan hi ta. Kei bel mi mawkmawk hi nawn kei a ci pian. 48, tu zong kum 20 val ciang maw. Ahi hang amah bel tua bang a Sente bang a aggressive lo e. Lau hoi khol lo e. Maw, leitung a pilvang taka hi in ah. America khong mah zong pawl bawl in investment neng bang neng khong zong Sen gam e lo. Sen gam pan a India tuahtuah suak ta ve maw tun Apple khong bang. Company te zong India kituahtuah uh hi in ah. Bang cian hong bang khat uh diam. India nian zong kala nian zong a kuh mahmah hi mawk in maw. A kala nian bel sang peuhmah hi. Ei khong lel tak hi nian bel. Ang awlmawh het lo di ai ve maw. Ina Kawl nian leng zong in a kitak hi ven. India te pen bel. Tua te India zong maw. Thailand zong Kawl te sang a tai a pei. Ina amau bel a di a pilkhawm hi aw. En ve India bang di i lutlai a ngah ding a non-violence zang ngiat hi ven. Leitung a amah tua pen example Kawl mahmah maw, Gandhi non-violence tactic pen. Tua dan, tua te Thailand zong en leng maw. Tua bang a kuamah tawh kido lo. Kuamah tawh kikap lo. Colony khut nuai a tung ngei dek lo e. Ying nuai policy ci seu ia. Tu mahmah zong a en ve, Sente tawh la kituiton thei. Tua te US te zong okay. Ma la te zong kituiton thei. Ei khong lel tak zong gam sungah tampi om lel hi ven. Maw, a ci maw. Kawlte maw. Dai ngai ma hi zong, U Nu hun hi zong. A vek a tua ma Kolung khit West te bang a legally hong pia lo hi bek in a. Tampi tak bel noptuamna hong pia hi ve. Ni khat ni te nang ko, nang hang a ko i phattuamna bangmah om kei i ci thei ding om lo pi. Ahi a, i gam i lei tu bang a, a lal hang a, amah tampi tak a hamphatna ngah hi ve. Tampi tak le ngah hi ve. Gen ni lang tam lo a. Maw. Le lo mahmah, le lo mahmah. I peuhmah. In i kikup Dr. Sasa pan a i pat hi in a. Tua i tawpna ding in a tawm khat hong gen kik dih uh. Dr. Sasa i kalsuanna le tua i kikup teng koici dan bang ciang. Wait and see hi phot in teh kei ci nopna hi na. Bang a ting taktak zong kitheihpih nai lo hi ciang maw. Bangmah a ting taktak a kitheihpih nai lo hi ciang a. Hi na, Dr. Sasa bel a ting tak a amah tawh khawng a kikum thei le hang bel. Inteh tua lo bel a tung tham bek a kithei pan hi cia maw. Tampipi i tongtat ding bel piang thei nai kei maw. Ina a siangset a, a pau bel NUG pan a pusuak. Tua te NUG te tawh kipawl nawn lo ding cihna hi tuan lo e. Tua te mualmi dang teng tawh kipawl lo ding cihna hi tuan lo. A vek a NUG a ding zong, mualmi dang teng zong pa khin ding a vek a maw, ama strategy sungah a vek a lut ding a ama strategy khat nei hi maw. A dan bel maw, tua ciangciang bek mah kithei phot. I gen thei ding tampi om kei maw. Ei le lungdam ei le Pa Kip, tua zah ciang hun nong piakna kik ta lungdam hei. Ok, kei zong lungdam ei, Mangpi.